Kali ini saya berbicara tentang penyakit asma yang berhubungan dengan paru-paru, yaitu asma bronkial. Banyak yang mengira penyakit asma itu tidak bisa disembuhkan. Dianggap penyakit keturunan yang disebabkan oleh faktor-faktor alergi, apakah alergi debu, bulu binatang, hawa dingin, atau bahkan faktor keturunan, sehingga mengira itu sulit disembuhkan. Bahkan saya dulu pun berpendapat seperti itu, sehingga karena saya sendiri kebetulan saya juga mengalami penyakit tersebut. Orang tua saya, ayah saya juga menderita asma. Sampai dengan meninggal beliau masih sakit asma. Kemudian pada masanya ternyata asma itu juga mengenai saya. Pada masanya juga saya merasakan penyakit tersebut, sesak nafas asma itu juga menyerang saya. Sehingga saya berusaha mencari cara terapinya. Karena saya meyakini sesuai dengan keimanan saya bahwa di dalam agama Islam itu setiap penyakit itu ada obatnya. Kecuali dua. Penyakit yang tidak ada obatnya adalah satu adalah maut, yang kedua adalah ketuaan, yang tidak ada obatnya, dua-duanya. Sehingga atas dasar itu saya berusaha mencari teknik-teknik terapi pengobatan, termasuk dalam hal penanganan asma. Sampai dengan suatu ketika saya menemukan cara terapinya. Bahwa kalau dulu asma itu dianggap penyakit alergi, debu dingin, saya merasa ketika tidak sedang kena debu pun kita sesak napas. Kena debu mungkin ya sesak napas, tidak kena debu pun sesak napas. Sehingga saya ragu-ragu apakah benar ini faktor debu. Kemudian ketika dikatakan faktor hawa dingin misalnya, ketika dingin sesak napas, tetapi ketika tidak dingin pun misalnya dalam kondisi kita sedang hawa panas, berkeringat, ya, pun mengalami sesak napas. Sehingga saya mulai ragu apakah benar itu faktor dingin. Ya, sehingga sampai suatu ketika saya menemukan cara terapinya. Sehingga akhirnya saya berpendapat bahwa asma itu bukan penyakit alergi dan juga bukan penyakit keturunan. Kalau toh secara ditemukan faktor keturunan itu ada, tapi tidak bisa dibuktikan adalah faktor genetis, artinya gen yang mana yang menimbulkan alergi tersebut, yang menimbulkan asma tersebut. Sehingga menurut kami belum tentu pendapat itu benar ketika ada teori-teori yang mengatakan pemicunya adalah yang seperti saya sebutkan di depan tadi, tetapi bahwa pemicu itu tidak bisa dibuktikan bahwa itu benar-benar menjadi penyebabnya, hanyalah dugaan-dugaan yang menurut kami belum bisa dibuktikan. Perkara di luar sana, ya, ada orang yang berpendapat berbeda dengan kami menghargai. Ini dalam rangka hasanah, menambah wawasan cara pandang terhadap suatu penyakit, termasuk penyakit asma. Menurut hemat kami, asma itu adalah kondisi paru-paru kita, di mana paru-paru itu terdiri dari saluran paru-paru, mulai dari hidung sampai alveoli atau bahkan alveolus di dalam paru-paru. Bahwa di dalam paru-paru kita banyak mengandung alveoli dan alveolus, ya, kecil-kecil yang bentuknya seperti balon, ya, paru-paru. Sehingga paru-paru itu kalau kita gambarkan adalah seperti kumpulan balon-balon. Sehingga balon itu memiliki karakter, ya, karena balon pun itu adalah jaringan tubuh kita yang sebagaimana seperti otot yang bisa lentur, bisa kaku. Maka alveoli itu juga seperti itu, sifatnya juga seperti otot, bisa kendor, bisa kaku. Maka alveoli atau balon tadi
Saya contohkan seperti misalnya balon. Yang baik itu adalah balon yang elastis, yang mudah ditiup, yang mudah dikembangkan. Pada masanya balon itu suatu saat bisa saja kaku. Ketika kaku, maka dia susah ditiup atau berat ditiup. Itulah yang terjadi pada seorang yang mengalami asma. Sehingga alveolunya atau balon di dalam paru-paru tadi, dia menjadi kaku. Ya seperti otot, bisa suatu saat bisa saja kaku. Otot yang baik adalah otot yang elastis, tetapi otot itu bisa pada masanya dia mengalami spasme kram, kaku. Kalau itu terjadi pada paru-paru, pada alveolus tersebut, ketika seharusnya elastis dia menjadi kaku, maka menyebabkan paru-paru itu menjadi sulit untuk dikembangkan, sehingga orang itu akan sering mengalami sesak napas. Kemudian prinsip terapinya bagaimana? Sehingga kami menemukan prinsip terapinya adalah teknik berupaya untuk melatih paru-paru yang semula dia menjadi kurang elastis atau kaku menjadi elastis kembali. Ya, sehingga kita berusaha mengembalikan paru-paru yang seperti otot yang kram kaku tadi dilatih supaya kendor kembali. Sehingga ketika paru-paru itu kendor kembali alveolusnya, maka dia mudah dikembangkan seperti balon yang semula kaku ditiup berat. Kalau balon itu sudah elastis kembali, maka dia akan mudah dikembangkan. Seperti otot, ketika dia elastis, ya, maka kita akan merasa nyaman. Ketika otot itu kaku kram, maka kita akan merasa bermasalah otot tersebut. Sehingga bagaimana cara teknik mengembangkan paru-paru atau breathing exercise untuk melatih nafas itu supaya paru-paru itu bisa normal kembali adalah kita berusaha mengembangkan paru-paru kita semaksimal mungkin, ya, supaya paru-paru itu setelah berkembang semaksimal mungkin, maka dia akan lama-lama dia akan elastis kembali. Sehingga bagi Anda penderita asma, ini adalah ada video testimoni kesaksian pasien yang sudah pernah kami terapi. Ceritanya dia punya penyakit asma. Setelah kita terapi, seminggu kemudian dia chat atau kirim pesan kepada kami menyampaikan bahwa yang bersangkutan sudah sembuh dari penyakitnya yang sudah diderita selama 1 tahun. Kemudian setelah melakukan latihan itu 1 minggu, dia sudah bebas beraktivitas normal kembali. Yang semula dia kalau dibuat aktivitas sering sesak napas, ya. Kemudian saya minta dia supaya membuat video testimoni kesaksian pasien yang sudah berhasil diterapi dan kemudian bisa sembuh kembali. Maka simaklah video ini, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nugra Al-Qadar dari Desa Badean, Kecamatan Bangsarsari, Kabupaten Jember. Sebelumnya saya memiliki penyakit asma, sesak, dan batuk kering. Dulu 1 tahun saya batuk, sesak, minum obat sampai 6 bulan sembuh, tapi kambuh lagi. Dan akhirnya saya berinisiatif untuk memutuskan mencari pengobatan alternatif terapi. Ternyata saya cari-cari di YouTube, ternyata saya ketemu klinik Medistra Cempaka yang ditangani langsung oleh Bapak Dwi Ismail. Di situ saya diterapi, dikasih pengarahan, dan saya terapkan di rumah. Dalam jangka 1 minggu, alhamdulillah saya sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Semangat! Usianya berapa kamu? 23. Batuk sesak ya? Batuk. Berapa lama 10 hari katanya? 10 hari. Nggak lebih? Nah, dulu setahun yang dulu batuk, 1 tahun yang dulu. 1 tahun yang dulu batuk selama berapa lama? 6 bulan? 6 bulan. Pengobatan 6 bulan?
Ya itu ngobat-ngobati bidan-bidan itu. Enggak, maksudnya batuk kamu selama berapa lama, setahun yang lalu itu sampai berapa lama kamu sakit? 6 bulan. 6 bulan batuk? Iya. Batuk kok. Batuk apa itu? Sudah periksa apa kamu? Maksudnya di foto rongsen enggak 6 bulan batuk, maksudnya cuma dibiarin? Hah? Lagi di foto rongsen? Enggak, di darah rongsen dulu Mas. Foto rongsen dulu, maksudnya nih ya di foto rongsen. Iya, Enggak diperiksakan ke rumah sakit, enggak diperiksa, enggak? Cuma ke minum obat. Sembuh, akhirnya? Sembuh. Pas Dulu itu enggak ada sesek? Setahun yang lalu itu? Ada sesek tau? Ada, berarti ada. Bukan 10 hari ini. Dulu kan pernah sesek tau? Karena kalau batuk biasa, ya paling hanya batuk-batuk saja, tidak disertai sesek. Ya, kalau ada sesek, berarti ada masalah dengan paru-parunya. Entah dia asma, entah infeksi. Pilihannya ada dua. Kalau tidak asma adalah golongan infeksi paru-paru. Ya, jadi begitu. Apakah seseknya itu kategori asma atau bukan asma? Yang bukan asma ini yang sebenarnya adalah infeksi paru-paru. Ya, jadi itu. Kalau kamu sekarang ini seseknya pas apa? Pas tengah malam bangun tiba-tiba sesek, atau setiap batuk mesti sesek, atau bagaimana? Pak, waktu kayak sujud itu kayak ini agak ketarik gitu, kayak apa ya? Gitu ada datangnya kayak kalau sujud mau sholat buat gerak agak melungku itu batuk. Kalau gini ya enggak. Batuk kamu kalau pas lagi sesek suara napasnya ngiki enggak? Enggak Enggak ngiki. Enggak. Merokok kamu? Enggak apa ya. Jadi nyeri dada enggak? Sakit enggak? Enggak. Cuma kalau beban lah. Kalau nyeri enggak. Dadanya berat enggak? Kalau kemarin berat. Iya, ada berat. Ada berat pas saya minum itu air hangat terus setiap hari. Agak lumayan kan. Batuk ya jelas kemungkinan ada infeksi. Entah dia rasa tenggorokan, entah dia infeksinya di paru-paru, entah di bronkusnya, entah di, pokoknya ada faktor infeksi. Karena batuknya. Yang kedua, sesak nafasnya tinggal nanti masalahnya di paru-paru ataukah sekedar asma, golongan asma. Asma itu tanpa infeksi pun bisa sesak napas. Ngerti ya? Nah, jadi napas panjang, lepas, tidur. Sebelum terapi, saya bantu ambil doanya, mudah-mudahan semakin dari semakin ya. Gimana? Napasnya? Enak? Longgar? Sesak napasnya hilang? Iya toh? Longgar. Gitu loh Pak ya. Percaya ya, kamu bisa sembuh tanpa obat.
Makanya banyak orang asma itu sesungguhnya bukan alergi. Asma itu dikatakan alergi debu, alergi dingin, macam-macam ya. Padahal belum tentu benar teori itu. Ya, oh saya dulu asma, dingin saya sesek, sumuk, panas dia sesek. Makanya nggak terbukti kalau asma itu alergi dingin. Buktinya ketika orangnya sedang sumuk, angkat panas badannya keringetan juga sesak napas. Jadi nggak benar teori mengatakan asma itu karena dingin, karena debu. Oh nggak kena debu juga sesak napas. Ya, jadi itu. Enak kan kamu? Nyaman kan? Ya sudah, sudah tak ajarin, sudah tak kasih. Demikian setiap hari kami mencarikan teknik-teknik terapi penyembuhan cepat untuk banyak penyakit, sehingga ketika suatu penyakit diterapi dengan cara yang benar maka dia akan segera sembuh.